sõjalastest, nende juhist Artur Sirgust ja põhiprobleem on siis selline, nagu ta siis sõnastatud sai. Ja see on mitmeti õigustatud küsimus, niimoodi nagu see põhiprobleem on sõnastatud, sellepärast, et ega vabadussõjalaste olemus päris selge meie siia maani ei ole. See 12. märtsi riigi pööre võttis siis sellise võimaluse ära, et neil teada saada, et mis nendest oleks võinud saada. Ja vabadussõjalased saavutasid oma siis lühikese tähelennu vältel sellise erakordselt suure populaarsuse. Ja aga samal ajal nagu ikka kogusid siis ka erakordselt palju vaevas. Ja selline hilisem siis autoritaarvõimu propaganda esitles vapse siis kui mitte ainult sellist võitlusviisilt lärmakate ja ideoloogiat äärmuslike, selliste kaikameestena, vaid ka sellise võõra ideoloogia kandjana, kes oleks siis võinud Eesti kuidagi nagu kas kodusõjani viia või ka midagi veel jubelamalt juhtuda siin nende võimule tulles. Ja nõukogude propaganda oli siis vabadussõjalaste vastu veel vaevalikum, sellepärast, et nad olid ju tõepoolest nõukogude vastased täiesti selgelt. Ja lisaks paljud neist ka varem relvaga siis selle nõukogude Venemaa vastu võidelnud. Ja seega polnud siis sovjetidel küll vähimalt kahtlust, et tegemist on desolitsate fasistidega. Nüüd, ja kui midagi, ütleme niimoodi, et 50 aastat järjest korrata, siis see paratamatult oma mõju avaldab ja pole imestada, et ka tänases sellises peavoolumeedias on käsitletakse siis vabadussõjalasi tihti kui sellise demokraatia vastasuse sünonüümina. Aga ja samas aegad nagu vastukaaluks ilmub nagu selliseid teissugused artikleid, mis nagu küsimärgistavad selle lähemise või täiesti teiselt poolt nagu siis heroiseerivad samal ajal. Ja aga samas on kaks sellist väga head autorit kirjutanud ka raamatud vabadussõjalastest, need on siis Rein Marandi ja Andres Kasekamp, aga nende raamatud on seda vabadussõjalaste kuvandit mõjutanud siiski paraku vähe. Ja mina olen nüüd nende nii Marandi kui ka siis Kasekamba sarnase allika baasi kasutanud, aga lisaks olen edasi kasutanud siis välisriikide diplomaatilisi dokumente ja eriti siis Nõukogude Liidu saatkonna materjalid annavad siis ka sellele nendele nii-öelda kuumadele aastatele, mis seal 30 aastate algus oli, tegelikult on suhteliselt teissuguse pildi. Ütlen, et mitte teissuguse, aga avavad palju protsess hoopis uuest aspektist. Nii siis see vabadussõjalaste liikumine oli siis nähtus, mida ümbritsevad legendid mitmelt poolt ja seda nii negatiivselt kui positiivselt, mis ole küljest ja ilma vahtuseta sõltub ka siis väga palju vaata silmadest, nagu humanitaarteadustes ikka. Aga peale selle, et see on nüüd nagu nii-öelda ideoloogiline küsimus, peale selle on vabadussõjalaste olemuse selliseks sisuliseks raskuseks, nende selgitamise sisuliseks raskuseks see, et nende liikumine oli selline heterogeenne või mitmekesine, ta oli ju suur liikumine ja koosnes paljudest erinevatest sellistest ideoloogilistest gruppidest. Ja osalt ka sellest, et nad proovisid selle oma populaarsuse kõrg ajal ju ikkagi saavutada seda võimalikult laiemat vandepinda, mis nendel ka ju õnnestus. Ja osalt oli ka see nende ideoloogia veel selline toores või välja kujunemata. Lisaks on tollal ka väga raske eristada sellist poliitilist propagandat või poliitilist retoorikat sellist tegelikest eesmärkidest. Vaadake, et selle 1930. aastate algus oli selline erakondade maine, Eestis erakondselt madal, mis siis tähendas seda, et kui nüüd üks teine poliitiline liikumine proovib populaarsust saada, siis toimivad loosungid on need, mis on erakonna vastased. Ja oleks olnud imelik, kui vabadussõjalased neid loosungid ei kasu.
Aga see nüüd iseenest ei tähenda, kui nad on oma retoorikas erakonna vastased, et siis a priori ei tähenda seda, et nad on parlamentarismi vastased. Et see on nüüd raske, et kust koha pealt nagu seda vahet teha. Nii, pealegi veel kahe maailmasõja vahel ei tehtud ka samas sellist niivõrd selget vahet demokraatlik ja autokraatlik režiimide vahel, nagu me praegu teeme. No ütleme, et seda demokraatlikku valitsemisviisi või parlamentarismi no peeti pigem üheks võimalikuks variantiks, mis ühtedele sobib ja teistele mitte. Ja ütleme, et levinud arvamus on, et ta on ikkagi nagu selline anglosakse mudel, mis siis kaugelt mitte kõikidele ei pea sobima. Ja veel selline oluline asi, et vaadake, esimene maailmasõda ja eriti siis 1930. aastate alguse majanduskriis tekitas sellise arvamuse paljudes, et midagi on selle lääne kapitalismiga ka mäda. Et selles mõttes, et ja paistis, et kusagilt mujalt võibolla, et see lääne kapitalism ei tule nagu selle majanduskriisiga toime ja mingid allakäigu ilmingud on ja ka, et kultuuriliselt on sellised, noh, ootamas on sellised uusi tuuli ja et terve see lääne ühiskond on alla käimas, nii nagu selle, mille sümboliks oli siis see Veimari Vabariik, mida siis Vabariik filmis väga hästi eksponeeritakse. Ja teiseks tulemuseks olid siis ebastabiilsed valitsused. Ja
see süsteem siiski enne majanduskriisi enamjaolt toimis, aga nüüd need põhidefektid hakkasidki majanduskriisi ajal välja tulema. Valitsuste elu igal ühenes kusagil 5-6 ja sellest 5-6 siis ka osa aega läks ju veel valitsuskriisi aega. Nii et ega seal väga kõva valitsemist ei toimunud. Ja väga paljudele hakkas siiski tulla nagu näima, et see Eesti poliitiline süsteem ei tule kriisi ajal riigi juhtimisega toime. Ja selliseks nagu väga loogiliseks järelduseks on see, et Eesti poliitiline süsteem vajab siis tugevamat täitevvõimu, sellist stabiilsemat täitevvõimu, kellel on võimalik sellist strateegilisi eesmärke nagu ellu viia. Ja kõige selle taustal ei ole tõepoolest põhjust imestada, et 1929. aastal juba tekkinud vabadussõjalaste keskliit politiseerus siis 1931. aastal, kui kriisi raskused olid Eestis juba väga tugevasti päral ja muutus siis edasi siis väga populaarseks. Ja vabadussõja laste propaganda siis keskendus parema poliitika vajadusele ja põhiseaduse muutmisele. Seda ise loomustabki see pilt, kus siis Eesti emale tuleb siis appi kaikaga jõuluvannast vabadussõjalane, et siis üleannetuteks poisi jõmsikateks muutunud erakondi kuidagi moodi tasutada. Nii, see põhiseaduse muutmise mõte, et see tuli mitmes kohast ja seda ei eitanud ka siis Riigikogu erakonnad välja arvatud sotsialistid ja Riigikogu tegigi 1932. aastal omalt poolt esitas eelnõu rahvahääletusele, mille poolt olid siis kõik teised Riigikogu erakonnad välja arvatud sotsialistid, aga see eelnõu kukkus suhteliselt napilt läbi. Nüüd järgmise selle põhiseaduse muutmise kava esitasidki vabadussõjalased rahvaalgatuse korras. Tolle konstitutsioon lubas siis 50 000 hääle olemasolul siis sellist rahvahääletuse nõudmist ja vabadussõjalased siis selle eelnõu esitasid 1932. aasta novembris. Aga Riigikogu otsustas selle eelnõu ikkagi kõrvale jätta ja tulla välja uuest nagu sellise oma eelnõuga, mis ma ei tea, võibolla ta oli siis juriidiliselt võibolla nii-öelda korrektne, aga igatahes jättis see halva mulje ja halva mulje jättis ka see, et Riigikogu otsustas veel oma eelnõu hääletamise eel muuta seda rahvahääletuse seadust niimoodi, et see kergendas siis, oleks kergendanud selle Riigikogu eelnõu läbi minetud. Aga sellest hoolimata, kui see eelnõu hääletusele tuli, et siis ta kukkus raginal läbi. Nüüd põhiseaduse paragraaf 32 kohaselt oleks pidanud Riigikogu siis laiali minema, kui tema poolt esitatud eelnõu läbi kukkub, aga Riigikogu siiski otsustas seda mitte teha. Noh, ka mingisugused suhteliselt imelikud põhjendused olid seal, et see ei olnudki nagu seaduseelnõu, et konstitutsioonis on kirjas, et seaduseelnõu läbi kukkumise korral peab laiali minema, aga see oli põhiseaduse eelnõu. Ja igates jälle, et see kindlasti mitte hea muljet ei jätnud ja parlamenti erakondade prestiisi ei tõstnud. Juhul, kui nüüd see Riigikogu oleks sel puhul laiali läinud, et siis oleks tulnud uued valimised, eks ole, ja tõenäoliselt oleks ka vabadussõjalased seal kandideerinud, ehk siis lülitunud on suhteliselt valutunud sellesse protsessi sisse ja võib arvata, et siis oleks Eestis ka võib-olla demokraatia püsima. Võib-olla.